Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Ku na xinepe xa Xongi munhu wa munhu na Salani the producer lexi nga ku jikajikeni ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona, naswona xinepe lexiwani xi fiki xi postiwa hi Xongi munhu wa munhu eka xiyenge xa mabulu xa Facebook. Endzhaku ka swona hi laha hi nga twa vanhu va sungula ku pimapima va kombisa leswaku ri Salani the producer ingaku u khumudzela Xongi. Ndzi hlangane na nkandziyiso eka xiyenge xa mabulu xa TikTok laha un'wana a vula leswaku ri Salani the producer u khumudzela Xongi munhu wa munhu, naswona hi voni Xongi munhu wa munhu a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a kombisa leswaku ri timhaka leti a ti na ntiyiso, mhaka leyi i mavunwa ya rihlaza, vo n'wi pendapenda mhaka leyi a nga yi tivi. Hi voni laha a nga fika posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a vula leswaku the way mi nga disparate ha kona for timhaka ta mina se mi endla ku every person ni tekaku na yena picture mi ku ni tlela na yena, manyumisa. You are such a disappointment individuals. If mi tirhisa swona a ni fani na n'wina mina, mi ni languta kahle. I'm an artist, I have a right to take pictures with anyone. Wisani ku phunta mi hanya vutomi. You can't bully people like that. Let's respect each other. Leswi swi landza ku va Xongi munhu wa munhu a posti xinepe xa yena na Salani the producer tanihiloko karhi hi swi tiva leswaku Xongi munhu wa munhu album ya yena leyi nga ta huma n'hweti leyi taka nga n'hweti ya Mhawuri yi le ku chayiweni Salani the producer na Panyasi. Se endzhaku loko a ta va vekele xithombe xa yena kumbe xinepe xa yena na Salani the producer ku ve na ku pimapima laha va vula leswaku ri Salani the producer ingaku wa khumudzela eka Xongi. Va vula leswaku ri Salani the producer i ri Ben 10 ra Xongi munhu wa munhu. Se u angula kumbexani ku hlamula eka mhaka leyi karhi yi hangalaka ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona leyi a yi vulaku tani hi mavunwa kumbe ku ka yi nga ri na ntiyiso. U hlamusela leswaku ri tanihi xiyimbeleri u na lunghelo ra ku va a teka swinepe na un'wana na un'wanyana tanihiloko a ri munhu wa ndhuma. Se xin'wana lexi hi nga xi tekela enhlokweni i ku vanhu vo tala va swi lava ku tiva leswaku ri ku famba yini hi vutomi bya Xongi munhu wa munhu kumbexani Sivara i mani ke. Hi yo mhaka mi kuma leswaku ri va nyunganyungeka kumbexani ku hisahiseka ku la ta tiva leswaku ri ku famba yini hi vutomi bya Xongi munhu wa munhu. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.